Nakoy pangutana sa inyo ba? Nakoy pangutana. Isa rin ang pangutana. Gaw simple ra kay nik tubagan ni. Nakoy pangutana. Gwapo ko dili, gwapo pa ko dili. Tubag dayon. Tubag din gwapo ko dili. Tubag dayon, tubag. Tubag gwapo dili, gwapo. Ingna gwapo. Ingna gwapo para madali ta. Na, gwapo dili. Ay si katawa, gwapo dili. Gwapo dili. Pagdalig tubag, pagdali, pagdali. Ayaw paglangay. Ayaw paglangay, gwapo dili. Ingna gwapo. Ingna dayon, ingna gwapo. Ingna gwapo dayon para madali ta. Iki maglangay mo, ina gwapo. Dali ra kay na pangon. Gwapo, ina gwapo. Gwapo dili. Ina gwapo. Ina dayon, di kay maglangay-langay, kay nagdali ko.